Dalam kurun waktu beberapa hari lagi, DPRD Banjarmasin akan melakukan pembahasan laporan pertanggungjawaban Wali Kota Banjarmasin. Pembahasan ini dilakukan untuk memberikan catatan atawa masukan supaya proses pembangunan setahun ke depan bisa berjalan sesuai nang diharapkan. Rencana pembangunan kawasan industri Kota Banjarmasin. Dalam kurun waktu beberapa hari lagi, DPRD Banjarmasin akan melakukan pembahasan laporan pertanggungjawaban atau LKPJ Wali Kota Banjarmasin. Pembahasan ini dilakukan untuk memberikan catatan atau masukan supaya proses pembangunan setahun ke depan bisa berjalan sesuai nang diharapkan. Ketua Komisi 3 DPRD Banjarmasin Matnor Ali wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Senin 8 April 2019 memadahkan, rapat paripurna laporan pertanggungjawaban LKPJ Wali Kota Banjarmasin sudah dilakukan pada 18 Maret 2019 lalu, sehingga waktu pelaksanaan proses pembahasannya tinggal beberapa hari lagi dikarenakan batasnya sebulan atau hingga 18 April 2019. Komisi-komisi DPRD Banjarmasin rencananya, ujar Matnor Ali, akan melakukan pembahasan mulai tanggal 11 hingga 13 April 2019, sehingga penyelesaiannya diharapkan bisa tepat waktu. Namun sempitnya waktu pembahasan ini, maka diharapkan seluruh anggota komisi bisa berhadir. Sebab pada tanggal 18 April nanti, rapat paripurna LKPJ tersebut sudah dilaksanakan. Politisi Partai Golkar ini pun khawatir bila ada anggota dewan nang kada berhadir, maka pembahasan nantinya berjalan kada bisa maksimal. Dikarenakan perlu banyaknya masukan dari bubuhan anggota dewan supaya LKPJ tersebut bisa berjalan sesuai dengan aturan wan berjalan lancar. Matnor Ali pun mengaku memahami dengan kondisi wayah ini, di mana banyak anggota dewan Banjarmasin nang sedang sibuk, baik untuk urusan partai atau pencalonan di Pileg 2019 ini. Namun diingatkan, jangan sampai kepentingan itu mengurangi fungsi tugas wan kewajiban sebagai anggota dewan nang memberikan pengawasan pada pemerintah kota. Matnor Ali menilai, bila LKPJ Wali Kota sudah cukup baik wan melalui tahapan pelaporan dari seluruh satuan kerja perangkat daerah atau SKPD lingkup pemerintah Kota Banjarmasin, tetapi tetap masih diperlukan pembahasan untuk catatan atau rekomendasi pelaksanaan kinerja pemerintah ke depan nang disampaikan melalui rapat paripurna DPRD. Walaupun kada mengambil keputusan, namun anggota dewan diharapkan semua tetap bisa berhadir. Karena ini berkaitan dengan tensnya naik masa pemilu segala macam, anggota kawan-kawan yang petahana ikut bercalon kembali kan, maka kita diupayakan supaya maksudnya pembahasan LKPJ itu anggota Komisi 3 berharap bisa hadir full. Nah, karena saya mengatur supaya tidak mengganggu kegiatan pribadi, juga kegiatan dinas juga tidak disampingkan. Maka oleh karena itu saya fullkan betul-betul pada pagi hari itu supaya dari jam 9 sampai dengan jam 12 itu beberapa dinas bisa terselesaikan. Sehingga 2 hari itu delapan dinas yang merupakan leading sektor Komisi 3, mitra kerja Komisi 3, itu bisa terselesai. Tinggal nanti hari Senin kami akan finalisasi rekomendasi apa yang harus disampaikan di dalam forum paripurna. Seperti itu. Sesuai dengan ketentuan, waktu pembahasan dilakukan selambatnya sebulan setelah LKPJ itu disampaikan oleh wali kota, sedangkan penyerahan disampaikan tanggal 18 Maret 2019, sehingga pada 18 April sudah harus diparipurnakan.